Ɛn jɛ ɛn. Min nhiam ma banɛ liŋ. Bol Mel. At the moment kumɛ diɛn ɛn dan ɛn kumɛ Dɛŋka ni min cɔl kɛn ɛ kumɛ Jinubni. Ko thaban mi cɔal kumɛ mi la muɔc kɛ ca̱a̱p ba cɔal kumɛ. Ani yɔ wa cɔal kumɛ, yes, iwa ɛ kumɛ, lakin mi la̱t kɛ rɛy dee ci ɛ kumɛ. Ɛn jɛ ɛn cɛ Panyijiar tɛmɛ cɛ buk. Ji̱ Panyijiar min dee kä bok kɛ jɛ ani cɛ daa duŋ ko̱r, ko̱riɛn kɛ ji̱ Rumbek kui̱ ɣɔ̱ɔ̱k di la bok kɛ naak ria̱ nhial kɛ jɛ. Nɛ kɔn kä Panyijiar ɛn täämɛ ci min daa ni te wi̱i̱ni te kɔ̱ŋ cɛ cop thi̱n. Cɛ cop thi̱n, bok kɛ ria̱ nhial cɛ jɛ nɛ ria̱ ni diaal a tɔ̱. Bok kɛ ɛn täämɛ at the moment bok kɛ. Ko mi ca ka̱m raar, mi ca ka̱m raar kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ba kɔn dhil yi̱k lät kä min go̱o̱rkɛ. Ɛn täämɛ Panyijiar ciɛ sɛɛp kä nɛ kɔn ka kä ɣöö bok kɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ. Pangak bä ɛn canɛ ŋa̱c mi ci tuɔɔk thi̱n bä. Ca kui̱c mi dee lat kui̱c mi ɛn cɛ dan already ci kɛn däk te thuɔ̱k. Ci duɔth wi̱i̱dɛ kɔŋ ni bi kɛn kɛ nyɔk ɛ däk kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɛ ɣöö ɛn ɛ buɔ̱m Nuɔ̱ɔ̱rä ba dhil yi̱k däk. Ɛ jɛn min ca lath piny. Cäŋ ɛ dhɔr mi a ka̱n ni bo̱kni cua yɛ di wi̱c ca bi bo̱k. Ba bo̱k. Ɛn i̱ cieŋ mi a ka̱n ni bo̱kni cua rɛ jɛ di wi̱c yɛn i̱ ca yɛ bi bo̱k. A jɛn ruac jɛ kual ɛ lar mëëdan ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn ɛ ko̱n Nathɛr ɛmɛ. Kɛnɛ Wulaŋ ɛmɛ bɛ bɛc jɛn kɛ ɣöö kɛn nɛy ti ŋuan kɛ ya̱r mat mi canɛ mac yɔ̱t kua̱ni diaal ɛn te. Dee kɔn kɛ luäŋ dee kɔn kɛ ga̱a̱t jɛn ëë la lat ɛn ëëdan thil ram mi ciɛ liŋ. Lakin ca ku go̱r ba kɔn däk kɛl kɛɛli ba dhɔran däk kɛl kɛɛli ba dhɔra bok kɛ cɛ thuɔ̱k bikɛ wä dhɔra. Mal mi di̱i̱t mal mi gɔaa. Ca dhɔrɔ kɛn da̱a̱n ci kɛn ɛ bok ci kɛn duundiɛn däk ci kɛn ɛ däk bi wä dhɔrɔ. A jɛn la̱t ci kɛn ɛ jek. Ɛn täämɛ ŋäc kɔn Pangak ŋot ɛ ko̱r mɛ ɛn täämɛ. Ɛn täämɛ ji̱ Panyijiar mëë cikɛ däk ɛn mi ci wä bi gaak kɛ Dɛŋkani. La ba yɛ dhil yuk bok. Ko nɛnɛ kɔn ɛ cual i̱ ji̱ Panyijiar gaŋ ni kɛn kɛ muɔthɔnin kɛ kui̱ ɣɔ̱ɔ̱k, kui̱ ɣɔ̱ɔ̱k. Ala ɣöö bi nɛy ti ɣɔ̱k ti ɣɔ̱k ɣɔ̱k ma ɣɔ̱k. Ɛn jɛ ɛnɔ mi ci Dɛŋkani guëër ba yi bok ria̱a̱n nhial. Ɛn jɛ ɛnɔ a jɛn ɛ tuɔɔk Mayɔm bä. Ji̱ duŋ Mayɔm bä ɛ duŋ ɣɔ̱ɔ̱k. Ɛn cikɛ movement cikɛ rebel ti ci rɔɔdiɛn puɔm kɛ duŋ ɣɔ̱ɔ̱k. Ɛ kɛ kui̱c ɛmɔ ci kɛn rialikä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kuli ma canɛ Dɛŋka guëër ba kɔn bok ria̱a̱n nhial. Jɛn da̱a̱n ci tuɔɔk kä Panyijiar ɛn täämɛ bok kɛ. Kä cuarɛ wä ɛ Panyijiar mäni dhɔr mi a ka̱n ni bo̱kni cuarɛ yɛ diw ca yɛ bä bo̱k. Plan ca la̱th piny, ca la̱th piny kɛ kui̱dan kɔn diaal. Thilɛ ram kɛl bi kään thi̱n wec gua̱a̱r mi yɛn ɛ ka jɛ liɛpɛ jɛ. Kɛ ɣöö dho̱r diaal ɛ to̱l lɛ kɔn a guic ni ciɛ cɛ bi cop dhɔrɔ, lɛ kɔn a guic ciɛ cɛ bi cop dhɔrɔ, bi kɔn a guic ciɛ dɔ̱ŋ cɛ bi cop dhɔrɔ. Ɛ ma pi thilɛ ram ɛ cɛ bi bo̱k kä kɔn ɛ kɔn diaal kɛ ɣöö wuɔckɛ ni wa nyieth ɛ tekɛ Nuääri. Wuɔckɛ ni jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ dämɛ ji̱ Panyijiar, ci min riey nhial nan bä kɔn cɛ tuɔɔkä kɛ. Can kidɛ ta̱a̱nɛ kɛɛl kɛ nɛ kɔn ni ji̱ Panyijiar. Kɛ ɣöö ca riɛkdan kɔn diaal. Bɛ wä dhɔrɔ bɛ wä buk, bɛ thuɔ̱k thi̱n, bɛ wä dhɔrɔ bɛ wä buk, bɛ wä dhɔrɔ bɛ wä buk. Kui̱c ɛmɔ ɛni banɛ guic ni ta̱a̱dɛ kɔn Nuääri. Ɛn ɛmɛ cɛ ruac di̱t cɛ bäl. Cɛ mi cɔal ruac di̱t bäl. Cɛ ku go̱o̱r la̱t la action. Cɛ go̱o̱r ni ruac di̱t. Ku ɛn a kɔn lat kɔn ɛ kɛ, ilat kɔn ɛ di. Ŋotdɛ ciɛ jɛn bi ɛ thuk ɛ go̱o̱r ɛ action. Kä kɔn Nuääri pa̱ny kɔn pa̱ny. Mi ci kɔn action wä naŋ. Ŋäc yɛn ɛ kɔn mi nyieny kɔn kɛ gaat kɔn. Nyieny kɔn kɛ gaat kɔn, kɛ ɣöö gaat kɔn ɛ te rɛc ɔ. Ɛ kɛn kɔn ɛ te ti̱i̱t i̱ lar jɛ jiäk duɔ̱ɔ̱r ti. Ba kɔn dhil yi̱k joc ɛ kɛn bi kulɛ te, bi kɛn cieŋ kulɛ ben ruacɛ la kɛn. Ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk kä Nathɛr, ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk kä Wulaŋ, ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk kä Lɔ̱ŋ Cuk. Kä jɛn ɛ ci tuɔɔk kä Pangak. Kɔmɛdan kä gaat kɔn, Go̱o̱r kɛn kɛ gua̱th ɛ ti thilɛ gua̱th jek kɛn kɛ ko̱o̱m ëëdan kɛ nyin cakɛ ka̱m IO, mëë cakɛ ka̱m IO go̱o̱r kɛn cieŋ kä ci kɛn ɛ jek. And then after that ci kɛn wi̱cdiɛn la̱a̱t kɛ ɣöö ba däk ni ɛ mal ɛmɛ ku ba nɛɛkɛ kulɛ juɔc bi kɛn gua̱th kulɛ jek. Ɛ jɛn ci yɛn ɛ kulɛ nɛn ɛ däk kɛn gua̱th diaal ëë la IO te thi̱n ci kulɛ a nyinkiɛn. Ca kulɛ kuany ni kɛ thi̱n. Ku ci kɛn ɛ guic ɛ ɣöö ɛn IO mëëdan ɛn cɛ rɔɔdɛ lɛl ɛ la ɣöö ɛ nuääri ti ci wec da̱a̱k kɛ kumɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, mal di̱i̱t, ci kɛn ɛ ben go̱r ɛ ɣöö bi kɛn kɔn joc, bi kɛn wec kulɛ naŋ, bi kɛn wi̱i̱ kulɛ naŋ. Ciɛ mi ci kɛn ɛ la̱t, ciɛ mi ca la̱t dho̱r diaal ɛ te. Ca la̱t kä Nathɛr, ca la̱t kä Wulaŋ, ca la̱t kä Loŋcuk, ca la̱t kä Pangak. Kɛn gua̱th ŋuan rɛy a la̱t thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn ma fäthi ti̱ti̱ mëëdan kɛn nɛ IO, kɛn täämɛ cikɛ nɛ IO, kɛn nɛ kumɛ ci kɛn kɛ mac kɛ buɔ̱m. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɔn mi kɔn nɛ mɛ i̱ mi go̱o̱r kɔn la̱tdɛ. Ɛ mi ko̱r go̱o̱rɛ action. Go̱o̱rɛ ɣöö banɛ jɛ la̱t ala ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi cɛ bɛc mi ciɛ nɛmɛ. Mi ci kɔn ɛ wä la̱t ɛ banɛ jɛ luäŋ. Bɛ ŋu lɛl, bɛ duth puɔ̱nydan, bɛ cu duth puɔ̱nydan kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi ci yɛn ɛ luäŋ ala yua duth ɛ puɔ̱nydun. Kɛ kui̱c ɛmɔ ji̱ Panyijiar täämɛ bök kɛ. Jɛn a jɛ ruac cä la̱r yɛ, thilɛ gua̱a̱th mi ca bi bök, thilɛ gua̱a̱th mi ca bi bök. Kɔn diaal ba kɔn bök. Ɛn ni mi wi̱i̱ wä i̱ Bol Mel wä yee, Salva Kiir wä yee. A jɛn ca yɛ bi bök yɛn ji̱ wä yɛ ma ciɛ mɛ yɛ ji̱ wä ji̱ cɔal i̱ Maiwut ci kɛn a lar kɔn i̱ ci nɛy ti thi̱n thil ram bikɛ bök. Ji̱ Maiwut, ji̱ wec mi cɔal i̱ Maiwut ci kɛn a lar kɔn ci nɛy ti thi̱n kɛ tɔ̱tɔ̱. Thil ram bikɛ bök. Wec inan bi kään kä kɔn diaal, wec cɔal i̱ Maiwut dɔ̱ŋ a yɛn bi kään. Cu wi̱i̱ diaal mi wi̱i̱ wä ti ŋee ba i̱ bök. Kɛ kui̱c ɛmɔ, nɔmɔ a jɛn a lar yɛ lɛ yɛn a guic ciɛ dhɔr ɛmɛ walɛ bɛ wä dhɔr ɛmi run. Cuanɛ jɛ guic i̱ tëëk gua̱a̱th kɛɛl i̱ pälɛ. Pälɛ ji̱ ci wä Bol Mel wä yee. Ɛn mi cɛ yɛ jiök, leave it or take it. Leave it or take it. Bia cu leave yɛ bia take. A jɛ ruac dɛ raar dɛ yɛn ka̱n ti ni kɔn ci duɔth ni di̱i̱n dɛ. Kɛ wäl bäkɛl kɛ ka̱n ni kɔn. Maiwut, okay, Nasir, Ulaŋ, Loŋcuk, Pangak, kɛ Panyijiar ca pay bök. Dhieec ci duɔth ni wäl kɛl. Ci duɔth ni wäl kɛl, wäl kɛl. Kɛn wäl bäkɛl diaal ci duɔth ni wäl kɛl. Kɛn wäl kɛl ɛ tɔ̱ tekɛ rɛy riɛkä mi di̱i̱t mi ba go̱o̱r kɛn ɣöö ɛ ram ɛ wä thokdɛ lɛp ɔ i̱ kɛn i̱ ba kɛ bök bä. Kɛn diaal ɛ mi ca la̱th piny. Bol Riek can malɛ yɛn ɛn tet ni duɔl a gɔ̱n ɛ gɔ̱ go̱o̱rɛ ji̱ kä ŋa̱t dee ji̱ thiec kä ciɛn jek. La na wä go̱o̱rɛ ji̱ kä internet ciɛn nɛn ɛn mal yɛn. Ya wee dun a bok ɛmɔ. Ɛnyɛ. Nɔmɔ a jɛn a bä lar yɛ ɣöö Panyijiar ja bok, ja bok ɛn täämɛ. Ɛn jɛ ɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ a jɛn dan a bä lat kɛ Panyijiar. Okay, ca thuɔ̱k a duŋ Panyijiar. Min dɔ̱diɛn Salva Kiir cɛ wä kä wec cual Imarat. Cɛ wä kä Imarat. Canɛ jɛ nɛn, cia nɛn yɛn diaal. Cɛ wä Imarat. Cɛ Bol Mel, cɛ ba̱ny wi̱i̱ jɛ la kuäärä at the moment. Cɛ wä Imarat kɛ mission dɛ mi very important. Mission dɛ mi naan ɛn cä kɔr a go̱r. Kɛ kɔn ci nɛɛnɛ ti ŋa̱ckɛ kä media la ji̱ ben jiökɛ nɛmɛ jɛ nɛmɛ nɛ nɛmɛ jɛ nɛmɛ jɛ. Kɛ kɔn ci nɛ jäny thin nɛ run wäl te wi̱c gaari kikɛ ti thiak. Cäŋ ca lat ba ji̱ bä la lär ba ji̱ jiöör jɛ nɛn tharɛ jɛ nɛn jɛ nɛn. Ɛn jɛ ɛn. Tëë duɔl mi ca dol. Tɔ̱tɔ̱ cien a go̱o̱rä bä ruac thi̱n ɛ kɛ ɣöö ɣän cien a go̱o̱rä bä mi cia jɛn bä lat. Lakin mi tëë mi cä guiɛ la thuɔ̱k bä lat. Tha̱a̱ŋ ŋɔaani cien a go̱o̱rä bä ruac thi̱n kɛ ɣöö bi rɔ wä lɛl i̱ bi na wä jiöör mi cä liŋ. Kä cä bi wa thuɔ̱k la bɛcɛ. Gɔaa ni ɣöö la lat kɛn mi bi thɛn mɛk. A jɛn la guɛɛ yɛ yɛn a guic yɛn kɛn ka lat ɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. Mi tëë mi cä lat nɔmɔ. Ɛ mi te kɔrɛ kɛ thuɔ̱k. Ɛ nyɛɛn. Bu Salva Kiir cɛ jiɛɛn cia nɛn yɛn diaal cɛ wä kä Imarat. Wä jɛ kä Imarat cä duɔlɛ cä jek. Duɔlɛ cä jek gua̱a̱ cä duun ɛ jek thi̱n ɔ kɛ wä nyin kɔlɛ nɛ ka jek gua̱a̱ nyin ɛ kɛ jek thi̱n ɔ. Kɛ wä wecɛ wecdan kɔn diaal. Kɛ kɔn gaat Jinub ni kɔn diaal. South Sudan ɛ wecdan kɔn diaal. Thilɛ ram mi dɔ̱ŋ ci duɔ̱ɔ̱r dee liŋ. Ɛn jɛ ɛn. Kä nɛmɛ bä ca la̱t kä nɛy, ca la̱t kä nɛy kɔc yɛn kä a la̱t. Ala mi tëë mi important la ka̱m jɛ ba jiö nɛmɛ tharɛ mɛn nɛnɛ. Di wä ruac thi̱n. La jiök kɛ wä ruac ni kɛ nɛ tha̱a̱ŋ ɣɔ̱ la pal ni kɛ la jiök kɛ wä ruac ni kɛ mäni ti cia kɛn te ba jiök wä ruac ni kɛ bä bäŋ päl kɛ tha̱a̱ŋ kiɛn yɛn a go̱o̱r bä ruac thi̱n. Ko ba ka̱m duɔ̱ɔ̱r wä ruac ni kɛ nɛmɛ bä lɛ bä ŋuic kɛ guecdä bä wä ɔ a ciɛ ruac thi̱n. Ya. Ɛ jɛn tha̱a̱ŋ ɣɔ̱ an yɛn a guic la bumɛ te bä ti ciɛ rɔ ma lat ko tha̱a̱ŋ kiɛn kɛ ben lo̱k bä te ciɛ ruac thi̱n. Ya. Salva Kiir wä ŋuɔ jɛ kä ŋa̱t bä lat yɛ. Ma wëë kɛ ma cikɛ duɔl, cikɛ duɔl, ko lɛ kɛnɛ duɔl kä rɔɔdiɛn, kɛ lɛ kɛnɛ duɔl kä rɔɔd thil ram ti thi̱n ɛ. Ɛ cäŋ ba jɛ bä liŋ la liɛŋ jɛ kä kɛ. Ko kɛn tekɛ kɛ special, ŋa̱t tekɛ special business mi lät kɛnɛ la kɛn ji̱ dhuaar mɔ ti cuali Dɛŋka tɔ. Kui̱c ɛmɔ mɛ cikɛ duɔlɔ. Ci kɛn ɛ guic ɛ ɣöö Uganda kɔɔth ɛ yio̱w ti ŋuan. Uganda kɔɔth ɛ yio̱w ti ŋuan kɛ ɣöö dee Uganda kɛl. Dee Uganda kɛl ŋäc yɛn ɛ but ɛ kɛ $100 a day. Kɛn dee ni ŋuan ɛ kui̱ yɛn kɛ lɛ guic jundinikiɛn ci kua̱r te thi̱n. Kua̱r cikɛ te thi̱n. Jundi kɛɛl kä ruaadɛ ɛ 100 US dollar a day. Kɛn dee ji̱ di̱t ya kulɛ nööŋ. Dee din dua̱ckɛ kɛnɛ gɛn cimni de kɔn tekɛ yio̱wkiɛn i̱ go̱lä. Yani jɛn kuɔkä kɔth yio̱w diaal ti ŋuan amäni Uganda payɛ mɛ payɛ wä kɛn kɛ ka̱p. Ɛn täämɛ ca kulɛ ka̱m ni kɛ la nuth pay, nuth pay jɛn ca kulɛ ka̱m kɛ ɛn täämɛ ni yio̱w diaal ka̱n kɛ ka̱m kɛ kɛ ɣöö ci ɣɔw thil yio̱w kɛ ɣöö yio̱w ti te ram kɛɛl. Dieny ni ŋuan ni kɔn te ram kɛɛl kɛ $100 a day. Ɛ mi bumbum. Mec diaal kɔn juɔ̱r kɛ ni kɛ riɛn diaal kɔn juɔ̱r kɛ ni kɛ ti diaal kɔn juɔ̱r kɛ ni yuɔr kɛ yio̱wkiɛn piny. Ci cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kä kɛ. Duŋni ɣöö mi ci kɛn ɛ la̱th lätdi bi kɛn ɛ la̱th. Salva Kiir mɛ kuɔ wä kɛ Imarat ɔ. Cɛ thiec kɛ ria̱th nhial da̱a̱n diɔ̱k. Ria̱th nhial da̱a̱n diɔ̱k ɔ tɔ̱. Cɛ kɛ thiec. Ɣöö bi kɛ rɔ go̱o̱r gɛn cimnikiɛn da̱a̱n diɔ̱k ti däk dee kɛ luäk kɛ kɛ. Dee kɛ luäk kɛ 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 ɣöö kɛn ɛn täämɛ ciak pɛn cikɛ ŋuan ɛlɔ̱ŋ yio̱o̱kiɛn cikɛ thukɛ. Kɛ jur ŋɔaani kɛ jur Uganda kɛ jur whatever kɛ jur ŋu kɛ ŋu cikɛ thilɛ yiëëth. A jan mission naan wä kɛ Kiir ci kɛn thiec kɛ ria̱th nhial da̱a̱n diɔ̱k ti dee wä luäk kɛ Imarat. Kɔ Imarat bä tekɛ mäth kɛ jɛ kɛ ɣöö nɛy kɔn cual i̱ Dam Siriɛ kɛ mäthnikiɛn kɛɛl kɛ jɛ. Kɛ mäthnikiɛn kɛɛl kɛ jɛ ɛn Dam Siriɛ ɛn da̱a̱n guic yɛn ɛmɛ nyieny kɛ Sudan kɛn bä kɛ mäthnikiɛn kɛɛl kɛ Imarat. Ku kɛn Dam Siriɛ ku kɛn ɛ ɣöth gua̱a̱mɛ. Nyuur kɛnɛ kä moc kɛnɛ duël wal kä moc kɛnɛ gua̱a̱th kä ci kɛnɛ lep wecdiɛn border kiɛn diaal ci kɛn kɛ ka̱m kɛ kɛ ɣöö kɛn bikɛ operate thi̱n. Mean that in Imarat ɛ luäk nɛɛni cɔal i̱ Dam Siriɛ is happy too kɛ South Sudan kɛ ɣöö cɛ nɛɛkɛ ti kɔn ɛ luäk ɛ cɛ kɛ lep wecdɛ. And then ca go̱o̱r ɛ ɣöö nɛnɛ ci kɛn ku thiec kɛ ria̱th nhial i̱ da̱a̱n diɔ̱k ti ba ka̱m kɛ kɛ ɣöö kɛn täämɛ dee kɛ cu bɛ lät ɛ la kɛn. An ci dee kɛn dee lɛ juri ria̱th nhial i̱ Uganda kɛn nyin ŋuni Uganda mi ca kɛ luäk kɛ tɔ̱tɔ̱ dee kɛn cu bɛ operate la kɛn kɛ nyinkiɛn. A jɛn mission dan a wä kɛ Kiir ji̱ ram mi kui̱cɛ. Ca bi ŋa̱cä nɛy diaal thaban thil ram ca dee luäŋ kɛ ŋa̱cä nɛy diaal. A ni mi a dup tin cɛw ciɛw tin lɛy ka liŋ ɣɔaani ciɛ jɛn. Mäni ɛ kɛn mɔ wä kɛn ɛ wä liŋ ɛ yɔ bɛ bɛc kä kɛ bä la bɛc ɛ kä kɛ ɣöö bi nɛy di ciet ti di bɛ lat. Ti maybe kɛ sensitive information kä kɛ wä diɛ raar wä kɛ raar di la kila bɛc ɛ kä kɛ lɔŋ. Ɛn jɛ ɛn kui̱c mɔ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn daanɛ wä kɛ Kiir kɛ Imarat. Wee thiecni ŋɔaani kɛnɛ yio̱w. Kɛ ɣöö yio̱w bä cikɛ thuk. Uganda pay wä ken kɛ ka̱p ca ka̱m ni kɛ ap yio̱o̱ni kɛ ɣöö ci yio̱w tɛŋ. Yio̱w cikɛ tɛŋ cɛ bɛc ɛn ko̱r dhɔr yɛn ɛ guic yɛn ɛ bä yɛn riey nhial cɛ lɛ bo̱o̱k ɛ bo̱o̱k ɛ dan ɔ bo̱o̱k ɛ yam yam ɛ jäk ɛn mi cɛ bo̱o̱k cɛ lɛ bo̱o̱k ɛ jɛ merɛ jɛ tiit bɛ. Merɛ jɛ guic bɛ bo̱o̱k ɛ bo̱o̱k ɛ jɛ ciɛ bo̱o̱k ɛ dan kɛ ɣöö dɔw kɛl dɔw kɛl tëë yio̱w dɔw kɛl ɛ ba bɛ yuɔr ti kɔn ɛ yɛn a guic bo̱o̱k ɛ kɔn. Kuakä thöp kɛ yio̱w. And then mëë cikɛ duɔlɔ gua̱a̱th duɔlɔ nɔmɔ. Ci kɛn ɛ lat ɛ ɣöö nɛnɛ kɔn. Mi banɛ lɛl jɛ nɛ. Mi banɛ lɛl jɛ nɛ kɔn nuääri. Ram dhil la̱a̱c nhɔk kɛn ɣöö nyieny kɛ kärɔ̱. Liɛŋa jɛ ni gɔaa ni yɛn ɛ tɔ̱rɔ̱ cien ka latdä kɛ ɣöö la bumɛ tet bä ti ciɛ tɔ̱rɔ̱ lat. Nuääri ŋäc yɛn ɛ nyieny kɛ kärɔ̱. Nhɔk kɛn ɣöö bikɛ kɔn tekɛ na kui̱diɛn kä bikɛ ben kä kɔn. Kɔn ɛ gaat kɔn ɛ la gaat ja̱a̱n ɛ cä lɛ gɔaa ɣöö banɛ kɛ lɛ jap bikɛ li̱w this time. Banɛ ku yuuth i̱ yio̱w kɛ ɣöö nuääri dhaat bikɛ rɔ̱ nɛk kärɔ̱. Banɛ ku yuuth i̱ yio̱w kɔn kɛ ɣöö nuääri ci kɔn ɔ ben jek kɛ nɛy ti nhɔk yio̱w mëëdan mëëdan nuäär cɛ yio̱w ɛ nhɔk ɔ mëëdan kɛ ɣöö mëëdan ni mëë kä history dan i̱ wal nuäär cɛ yio̱w ca ya kɔakɛ. Ma ci nuäärä mi la kɔakɛ te gaat kɔn banɛ ku save kɛ ɣöö cikɛ bi lɛ li̱w banɛ ku näk ni nuääri kɛ rɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö kɛn ŋɛn ti te kɔn kɛɛl ti banɛ kɛ yuuth kɛ yio̱w bi kɛn ti ruac ti lat baŋ ti bi kɛn kɛ nyieny kɛ bi kɛ rɔɔdiɛn näk kärɔ̱ banɛ gaat kɔn banɛ kɛ save ci gaat kɔn cikɛ bi lɛ li̱w. Ɛn täämɛ bä wä go̱r kɛ ria̱th nhiali tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ cupɛ yuuth a cäŋ lɛl Uganda lɛ jiɛɛn. Banɛ tekɛ inap ria̱th nhiali ti canɛ jiäk kä banɛ tekɛ ɣöö yio̱w ti canɛ jiäk. Banɛ kɛ kupɛ yuuth kɛ nuääri kɛ ɣöö nuääri ci kɛn bi mat kɛn diaal kɛɛl ciɛ kɛ rɔ bi län luäŋ kɛ mat kɛn diaal banɛ te nuääri kɔn ti banɛ kɛ yuuth banɛ kɛ keep kɛ yio̱w bi kɛn rɔ näk kɛ rɔɔdiɛn. Ba rɔ kun näk kɛ rɔɔdiɛn thilɛ ɣöö banɛ gaat kɔn lɛ ja li̱w this time thilɛ gat ja̱a̱n banɛ ja li̱w. Banɛ yuuth i̱ yio̱o̱k kɔn bikɛ rɔ näk kɛ rɔɔdiɛn. Ko kɛn kɛ rɔ bä ca rɔ nhɔk kä ca rɔ liŋ, ca rɔ nhɔk kä ca rɔ liŋ. Ko ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛn gɔaa ɣöö kɛn ci kɛ rɔ liŋ kä ci kɛ rɔ nhɔk. Ɛŋu mi banɛ lɛl, ɛŋu banɛ yio̱w kɔn ɛ thuk, ɛŋu banɛ Uganda banɛ jɛ lɛ moc kuak diaal kuɔ yio̱w ŋuan thuk kä kɔn ɔ. Kä canɛ rɔ̱dan jiäk na ri yuuth kɔn kɛ. Ɛn ɛmɔ a jɛn mission Kiir wëë go̱o̱r ni kuak. Kɔ bä tekɛ kɛ thil ɛl garabɛ tekɛ kɛ maar kɛ wec cuali Imarat kɛ kui̱m nɛɛni cuali Dam Siriɛ. Ɛn cia ŋa̱c Imarat cɛ da̱k kɛn Sudan. A cikɛ rɔ ŋuɔ̱k amäni ambassador kiɛn ci kɛn kɛ ŋuɔ̱k, ci kɛn rɔ ŋuɔ̱k kɛ kui̱ Dam Siriɛ mi tekɛ Sudan. Ɛn täämɛ ci kumɛ mɛmɛ la kumɛ Kiir cɛ ku yuuth la fursa kɛ ɣöö luäkɛ nɛ Imarat wi̱i̱dɛ. Amäni duel walɛ tekɛ a wi̱i̱l duel walɛ di̱i̱t inan. Duel walɛ di̱i̱t inan lätdɛ Imarat ɛn täämɛ kua jɛ yuuth ɛ Dam Siriɛ kä yuɔth jɛ kɛn South Sudani. Ɔn nɔmɔ a jɛn inan ɛn a jɛ la important, a jɛ la mission Kiir ɔ. Ɛn wä jɛ min cia dee ŋa̱c yɛn diaal ŋäcɛ kɔn nɛy di ti li̱ŋ dup ti cɛw ciɛw ti. Kɔ kɔn ɛ ja̱a̱ny ci jäny kɛ nɛy kä media. Cɛ nɛy ja̱a̱ŋ ŋa̱c kɛ ɛ nɛy diaal la jiäkɛ ram mi ci yɔ̱ɔ̱t kä mɛ ram mi kui̱ci ciötdɛ kä mɛ ram mi tëëdi yɔ̱ɔ̱t ɛ ji̱ kä. Ɛn jɛ ɛnɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛn bä lar yɛ ɣöö duɔlɛ mɛ ca duɔlɛ. Ɛn nɛ ɛ kɛn diaal mäni di̱i̱tkiɛn. Kɛ ɣän ŋäc yɛn ɛ tekɛ di̱t, tekɛ kɛ di̱tkiɛn ca rɔ rol ni kɔn la cɔl yɛn kɛ Dɛŋka elder or whatever. Dol kɛn ɛ kɛn diaal mäni di̱tkiɛn kɛn kä rɔɔdiɛn gua̱a̱rdiɛn mi cikɛ duɔl thi̱n kä rɔɔdiɛn mi thilɛ ram mi dɔ̱diɛn te thi̱n, thilɛ tɛt mi te thi̱n, thilɛ nuäär mi te thi̱n, thilɛ ŋu mi te thi̱n, ɛ kɛn kä rɔɔdiɛn ni kärɔ̱. Ɛ kɛn ci duɔl kärɔ̱ tɔ. Ɛn täämɛ ɛn barnamij a la̱th piny ca wä yɛn ba yio̱w kä go̱r kä Imarat ba yio̱w ri ŋuan ɛ ŋun bia rɔ bä näk kɛ kɛ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn täämɛ Kiir ba wä luäk ɛ yio̱w ri ŋuan kɛ wä ŋäc yɛn ɛ Imarat ɛ wec mi ria̱ŋ riäŋ, ɛ wec mi thil muc kɛl ɛ tëë yio̱w, tekɛ yio̱w kɛn kɛ Imarat. Ba Kiir moc rɛn yali kä ba moc kɛ yio̱w ti gɔw kɛ wä ba yɛ bä näk kɛ kɛ, bia rɔ bä näk kɛ kɛ kɛn yio̱w ɛ tɔ̱. A kui̱ yɛn leave it kiɛ take it. La ruac Bol Mel ɛ ɣöö bia rɔ ku näk kɛ duŋ yio̱o̱ni bɛ ku go̱o̱ri yɛ yɛn Nuääri. Ɛ jɛn planning ɛ ca ka̱m raar Uganda jɛ thia̱k kɛ ɣöö ba kick out. Uganda jɛ thia̱k kɛ ɣöö ba kick out kä South Sudan ca bi kulɛ mal kick out. Lakin ban mi ci Kiir cɛ ria̱th ɛ tɔ̱ jek kä cɛ yio̱w jek. Uganda ba jakä mi tɔɔt cäŋ ca bi kick out ba ŋuan yɛn ba luɔc jɔk. Ba kuakiɛn diaal ba yuuth yɛn ɛlɔ̱ŋ ba päl. Kɛ ɣöö thuk kɛn yio̱w. Kɛ ɣöö mi te dec kɛl la jundi kɛl tëëkɛ 100 a day. And then kɛ pay tëëkɛ 3000, 3000 kɛ dee ni ŋuan kɔn kualɛ mɛnɛ. Ni ɛn wec thil ram mi käp thi̱n ɛ tää South Sudan thil ram mi käp kɛ yio̱w. Ni ɛn Bol Mel kɛ tëë pay käp kɛ pay ɛ da̱a̱n ɛ wakä ti cɛ tɛ̱̈ thar ma tepɛ kä dee dueel. Kɔ walɛ yio̱w tɔ̱ ɛ dueel ɛ piny ma tepɛ kä ɛ wakä tëë kɔn ɛ tëë käp kɛ wakä ti dee dueel piny ma tepɛ kä. Kɛ kui̱c ɛmɔ ya jama planning ɛ jɛ ɛn ɛmɛ. Kui̱ ɛn ɛ leave kiɛ take it. Kɛ ruac wurɛ mi cual i̱ Bol Mel. Ɛ jɛ ruac ɛn ɛmɔ ɛ jɛ planning ɛn ɛmɛ täämɛ ca wä kɛ ɣöö ci Nuääri a ti nhɔkni ɣöö ba kä kɔk banɛ yuuthni kɛ ɣöö ko̱r bi kɛn ɛ tɛɛr kärɔ̱ kä bi kɛ rɔ näk kärɔɔdiɛn. Kä jɛn cia cu nɛn te ni kɛn ri̱i̱r ri̱i̱r kɛn mɔ a päth ni gat wec jiɔaŋ ni kɛn ŋa̱a̱ni ciɛ kɛn cia nɛn ca tok ni kɛ ca tok kɛ gatdi. Ram a nyieŋ ɛ nak Nathɛr täämɛ gat wec jiɔak jɛn ɛ gui yɛn ɛ nɛ wëë gua̱a̱ wëë mäc nööŋ thi̱n pan ŋäc ɛ wëë kɛ dee bam ni da̱ŋ ŋuan kɛn ɛ ŋa̱a̱ni ca wec wä ni rɛ ciɛ yɔl kɛ dhɔr ciɛ yɔl bä dhɔr yɛn dhɔr ciɛ mani ciɛ wä bɛ kuak wä nööŋ ni ɛ thɔŋ. Nɛ mɔ mëëdan wut mi cuali Tulith, Tulith Kɔaŋ Diu. A jɛn ɛ bäkɛ buɔ̱m cuɔ gat ɛmɛ juɔc dɔɔr. Inɔnɔ bä nhial ba tɔ̱a̱ŋ inɔnɔ kä kɛn diaal inɔ jɛn in daanɛ lät. Ɛn täämɛ min bi ku tuɔɔkɛ ba yɛ kua̱r dɔap kɛ ŋuɔ̱n ɛmɛc. Ciɛ yɛn nɛy ni kɔn in cia hospital kɛ ɣöö tëëkɛ hospital. County ni kɛ ti cia hospital kɛn nɛy ni la tëë ca päli kɛ mäni ba kɛ dɔp kɛ duŋ mäcni. Ba kɛ dɔp kɛ duŋ mäcni ŋuɔ̱n ɛmɛckun kɛ ɣöö yɛn ɛ ɣɔt ɛ gɔw mäc ɛ kä bëë. Yani yɛn nɛy tëë ni wakɛ mäni kumɛ ciɛ jɛn tëë duɔ̱ɔ̱m ba dɔp yɛ kɛ ɣöö thil duɔ̱ɔ̱m ba go̱r ɣöö ba yɛ moc kɛ riɛk kɛ jɛ. Ba yɛ dɔp kɛ duŋ mäcni. Ɛn ɣöö mäckun ŋuɔ̱n ɛ nööŋ ɛ kɛ kua̱rkun, ba kua̱rkun jiö nɛ ku ɛ kɛn mäc nööŋ. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ba yɛ dɔɔp kɛ jɛ ba yɛ bök kɛ jɛ yɛn county ni tin wa nɛnɛ kɛ yɛn friendly kumɛ. Duɔ̱ɔ̱p ba yɛ dɔɔp kɛ jɛ anytime, anytime soon ba yɛ dɔɔp kɛ jɛ ba yɛ bök. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ yɛn ɛ wä lo̱ŋ wun yɛn mäc ba yɛ mat kä hospital ba yɛ bök. Ala ɣöö dhɔran ca ka̱m raar ɣöö ba buɔ̱mdan mi la cɔal kɛ ɣöö te kɔn kɛ buɔ̱m mëëdan ba däk, ba däk ɛ mi ca plan ba däk. Ku kɔn buɔ̱m kiɛ ci kɔn bi buɔ̱m bɛ ku defend kä kɔn ɛn ɣöö ban rɔɔdan pal ɣöö ba dhɔran däk kiɛ ca bi däk. Kiɛ ba buɔ̱mdan ba luɔc piny banɛ yut te pinydiɛn ɛ mɛni cäŋ kɛl jɛn lät tɛmɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn barnamij ɛ wäkɛ Kiir. Kua liɛm ni ɣöö ɛ jɛn min ca ka̱m raar ɣöö yio̱w ca kɛ wä nööŋ. Bia rɔ bä näk kɛ kɛ.